Ach so, jetzt verstehe ich das Ganze. Ja, meine Kleine, das ist eine Flugmaschine. Genau, ich hab mir das ja so gedacht, im nächsten Teil, wenn ich demnächst wieder einen angehe, könnt ma das ohne Hilfe machen. Erstelle ein Modell des Schlosses. Ja. Das gehört da her. Na, wo gehört denn der hin? Der gehört da her. Du gehörst da her. Nein, du siehst, wo war denn das jetzt? Der Kruzifix. Wo ist jetzt das Schloss? Da. Ja, du siehst, Mädel, mach mich jetzt net narrisch. Leg di übers Knie. Wo soll das hin, bitte? Keine Ahnung. Legen wir das da zurück. Ah, da ist der Gargoyle, schau. Kurz sagen. Danke. Entschuldigung. Danke für dein Verständnis. Ja, aber ich hab gegen unsere Paneele schon eine leichte Allergie, weißt? Ja, aber was gehört da einer? Da ist ja nix mehr. Ah! Ja, du kannst da auch nicht richtig sein. Ah, warte mal. Da fehlt was. Aber wo ist das, was da fehlen soll? Nein. Blind wie ein Kloaken. Was ist bitte ein Kloaken? Ein Blinder. Nö. Ich hab keine Ahnung. Und ich kann da jetzt herumklicken, wie ich will. Hier gibt es nichts zu. Na, ich sag das jetzt nicht. Puh. Na, ich will keinen Tipp, ich will das jetzt selber finden. Du weißt es wahrscheinlich eh schon, gell, du Luder. So. Ja, was ist mit dem Turm? Aha. Ja, ich hab's jetzt nicht kapiert, tut mir leid. Hier wird der König gefangen gehalten. Der König könnte hier drinnen sein. Aber wirklich? Wow. Suche nach Hinweisen. Eulenaug. Blub. Ach du meine Güte. Aber weißt was? Wir werden aber zuerst müssen nochmal kurz zurück. Wo? Da. Das gehört da einer. Da sin mer fertig, da sin mer net fertig. Aber was müssen mer da jetzt machen? Ich brauche die Pläne. Okay. Aber wir sin noch lang net fertig. Irgendwas hab ich sicher übersehen. Ich Trottel. Was ist das? Hebel. Der ist da. Dann brauchen mer irgendein Zahnrad. Das ist da hinten. Na, da hinten. Dieses hier, dann dieses hier und irgendein so ein Sitz. Wo ist der Sitz? Ja, der Sitz passt da aber sicher net her, ne? Ich schau. Bam, bam, bam. Ja. Wart einmal. Ja, das lässt sich eh relativ schnell erklären eigentlich. Aber wir haben da noch extra ein paar Sachen. Jetzt ist halt nur die große Frage, wo war jetzt was? Da sin mer fertig. Dann das mechanische Nest. Ich hab da sicher irgendwo was übersehen. Wo gehört der Zirkel hin? Keine Ahnung. Die Lupen? Keine Ahnung. Flüssiges Kupfer. Wart einmal. Das Dumme ist nur, dass du da relativ schnell die Übersicht verlierst. Aufgaben. Repariere die. Okay. Finde einen Weg in das Schloss. Dann haben wir das eh schon beinand irgendwie. Den Hebel daher. Da sitzt der Olle. Ja. Ich hoff halt nur. Ja, wo ist der Sitz? Ja, Paneele, was soll ich jetzt machen? Das Sitzelein, das muss doch hier irgendwo sein. Nehmen wir den? Ja. So, und dich da irgendwo her. Müssen wir nochmal schauen, wo der Schas hinkommt. Ah, da in die Mitte. Ah, da kannst du unsere Paneele dann draufhucken für glückliche Stunden zu zweit. Den Flügel brauchen wir. Dann brauchen wir da diesen rotierenden Propeller und einen Schraubenschlüssel. Den hab ich da irgendwo gesehen. Ja, also Mädchen, du bist wirklich die geilste Amsel von da bis nach Texas. Dir sag ich's, net zurück. Du sollst die Maschine reparieren. Augerl. Scheiße. Ach so. Das ist am Anus von dem ganzen Gwagel. Was? Ach so. Hä? Das kapier ich jetzt net ganz. Ach so. Der kommt daher. Der Flügel kommt daher. Aha. Da haben wir die Feder. Da haben wir einen Deckel und das drum brauchen wir. Schwungrad. Ja, Paneele, du hast das sicher schon gesehen, du blinde Kuh. Drum gib mir Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett blind? Was? Der Deckel des Treibstoffbehälters fehlt. Ja, das freut mich für den, naja. Bam, bam, bam. Ich will die Karten da oben anschauen. Die is sicher interessanter. Ja, wir haben eigentlich da eh schon alles. Warte mal. Das is der Schatz, das is der Blödsinn und der Blödsinn kommt da rein. Wow, Paneele, ich bin so richtig stolz auf die. Mein Onkel hat mir erzählt, dass Flugmaschinen bla bla bla. Flüssiges Kupfer. Ja. Kein Treibstoff, kein Flug. Ja, ich hab das eh schon gesagt. Brunze eini. Finde einen Weg in das Schloss. Ja, das freut mich fürs Schloss, wirklich. Ich bin ja eh schon wissen. Richtig schockiert. Bam, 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 bam. Hä? Hä? Rezept noch nicht vorhanden. Spiel, du bist das Beste überhaupt. Aber wo war jetzt da diese, wo war denn das mit den Buchstaben? Ja, wo bin ich? Du bist hier. In der königlichen Wohnung ist ein... Ja, das kann da jetzt aber nicht reinpassen, oder? Hä? Oh, so geht's auch. Bernstein. Ah, wir haben endlich das Bernsteinzimmer gefunden. Ach, ist das schön. Da bin ich ja so richtig glücklich, dass wir jetzt das Bernsteinzimmer gefunden haben. Und das nur mit ein paar doofen Klicks. Ach, schön. Wo? Aber wo kommen jetzt da die Dings hin? Hä? Da können wir nix mehr machen. In der Kammer des Alchemisten? Also ich bin grad irgendwie verblödet. Ja, aber ich hab ja die Tinte noch immer nicht. Da war das mit den Buchstaben. Verschiebe die Buchstaben nach der Vorlage an die richtige Stelle. P, U. Putgre. Na bitte. Warte mal. Das muss anders gehen. Na, so geht's nicht. Wir brauchen das Putgr. Dass du's gleich merkst, du. Putgr. Ah, shit. Wart amal. Shit, i muss des nochmal nei anfangen. Und zwar, put, da mache ma des so. Irgendwie. Des G gheert da uff, F muss da her. Na, i bin a bissl, du sullst, Mädel. I rasier di glei. Puttgriff. Puttgriff. Na gut. I hab zwar keine Ahnung, was a Puttgriff is. Des F passt ja, aber des E net. Herrgott, du. Putterich. I, E, F. Kurz Anblick, kurz Anblick, kurz Anblick erst. Und zwar. Die waren ja jetzt richtig. Aber die muss ich noch in die richtige Position bringen. R, C. Na. So. Ich hab a Idee. Ich schieb die jetzt alle der Reih nach so nach. Dann müsste ich rein theoretisch ja in 300.000 Jahren auf die Lösung dieses Problems kommen. P, U, R. Wart amal, wie mach ich das jetzt am blödesten? So. Ich stell mich grad blöder an, als was die Polizei erlaubt. Ehrlich. Falsch. Des I gheert dann da owwe. Ich änder jetzt mein Kanal, gell? Ich änder jetzt den Inhalt meines Kanals, nur dass du gleich Bescheid weißt. Bei mir gibt's ab in der Zukunft nur mehr Videos, so Herausforderungen oder wie man früher immer gesagt hat, so Challenges. Spiel das nie nach 0:42 Uhr. Siehst, so schnell kann's gehen und der Gag ist dir nicht gegönnt. Ja, das dauert jetzt a Zeitl. Wart amal. Bist du sicher? Wenn ich zu blöd bin dafür fürs erste Mal, gell, dann... Ich sollte mich auf das Puzzle konzentrieren. Na, Mädchen, wir werden uns einfach ablenken. Genau. Warum puzzeln? Da kannst du ja andere Dinge machen, du. Jetzt tut sie so, als wär sie die Überstreberin, weißt? Schlimm ist das mit ihr. Die Frau musst du da mal verstehen. Da hätt ich her müssen, da. Na, kann ich aber net, weil mir da das Dings im Weg is. Ich drah gleich nach. Wo gehört das I hin? I, E, F. Die sind genau seitenverkehrt, die drei Trotteln. Naja. Dann machen wir das so. Put. Grub. Ja, genau. Da schaust du, wa? Weißt was? Leck mich doch am Arsch. Der König warf mir vor, schwarze Magie zu praktizieren und befahl mir, meine Studien zu stoppen. Deshalb habe ich ihn eingesperrt und einen Golem erschaffen, um ihn zu ersetzen. Ich werde das Elixier Vitae herstellen, auch wenn ich das ganze Reich in die Knie zwingen muss. Ja, super. Ja, sorry für das Überspringen, aber da wirst du konfus. Da wirst du konfus, du. Da wirst du zum Konfuzius. Warte mal, wo war denn die Tinte? Die Tinte war da, gell? Platsch. Na bitte. Na bitte, jetzt ist sie wieder glücklich, unser Paneele. Was? Fülle die leeren Plätze mit gegenüberliegenden Symbolen. Ach so, die muss ich nachdrehen auch noch. Ja. Aha. Federrauch. Reduziert das Gewicht der Elemente deutlich, bis zu dem Punkt, an dem sie zu schweben beginnen. Wird oft als Treibstoff für Flugmaschinen eingesetzt. Na bitte, jetzt können wir die Tixtur wichsen. Ah, die Mixtur, ja, du weißt eh, was ich mein. Soll er mal aufhören, so schweinisch zum Reden, hörst du? Herstellen. Ja, na schau das an, hörst. Und wenn mich mein Durchfall nicht dahinsiechen lässt, sollten wir dieses Rätsel in 2 Jahren haben. Genau. Das ist sicher net das letzte Wimmelbildspiel, was wir machen werden. Ich habe noch einige. Ich hätt mir nie gedacht, dass ich einmal Wimmelbildspielen sämtlichen anderen Schrott vorziehe. Ja, wie du siehst, sie funktionieren. Auch wenn sich dieser Entwickler jetzt mittlerweile sehr, eigentlich schon zu sehr auf Dings konzentriert, eher so in die Richtung, eher so in die Richtung Handyspiele, gell? I hope this machine is stable. Oh, I'm approaching the castle. No guards, no servants. The castle seems abandoned. Erreiche die geheime Passage. Holla die Waldfee, hörst du. Yes, jetzt geht's ab. Na, schau dir das an. Ich sollte die Sehne lösen. Ja, spuck drauf. Gut, müssen wir uns merken. Oh. Speziellen Mixtur. Ja, du Laugerl, ich sag das, mach mich halt net narrisch da. Bim, bam, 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 bam. Ich weiß sogar net, wie lang das Spiel jetzt noch geht eigentlich. Unerledigte Aufgabe. Da die Sehnen lösen. Was is da? Der Schlüssel steckt in der Tür fest. Ich könnte ihn herausstoßen, aber zuerst muss ich etwas unter der Tür durchschieben, um ihn aufzufangen. Na bitte. Das geht net. Gardinenstange. Das ist nicht richtig, mein Söhnchen. This place looks familiar. Ja, das schaut für die alles so. The king must be close. Let's keep moving. Gusch, Mädchen, jetzt halt's bitte mal die Bappen. Das ganze Gesabble von dir kann man sich nimmer anhören. Ja, wieso, du brauchst dir das nur durchstecken, du Hirscherl. Ah Gott, die Frau macht mich fertig. Da muss ich wieder Tinktur herstellen. Warte mal, Karte. Nicht besucht, da haben wir dabei nix. Garten, Schlosskorridor. Der Löwe sieht aus, als hätte er etwas gehalten. Ja. Weiß ich net. Dirndl, das weiß ich leider net. Das Harz sieht aus wie Tränen. Ja, ich empfehle Pflege. Oder sich die Augen auskratzen. Ah, da ist was. Das Papier ist zu... Willst du mir jetzt verarschen, Dirndl? Ach so, du brauchst da wieder irgendein Fluggerät dafür. Und da, diese Sträucher müsste man ein wenig stutzen, da brauchen wir auch was. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Mal auf die Karten schauen. Du bist hier. Unerledigte Aufgabe.